Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Pigunaman taya pu ngeni ing kanam a aldo nobena parangal king kekatamung patulunan, i Santa Monica. Talakad tamu pu at magkanta king dalit a pamuklat. Indung mapamintu king Dios, king siwalan a mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kaparis. O patulunan ning Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsundan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Kalupa na sang San Agustin, ibilang mu ke anting anak mu, ing kayapan mu keng alianan, king luma ning Dios ku ke itangan. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikaw ing inaus king Birhen Maria, ing malausuk na mekiramdam ka, kapasnawan keka yang binye na, ing sinta sa mibapat king awakan na. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Ikang pintakasi ning balen mi, balen Mexico karatunan mi, kapayapan na ngan sa magari, pamikalugud na ngan sa parati. O patulunan ming Santa Monica, ilapit mu ke king Ginu ning sala, pasalan kapanayan mi, balikdan ding aklis mi. O palsintan ming Santa Monica, ituru mu keng ika ing apusan, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica, ipanalangin mu ke sana, O Indu ming Santa Monica. Siklaud tamu pu. Ginu, busnan mu wari pung labi ku. O Dios ku, sumaup ka pu kaku. Ligaya king Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu Santo. Kapanisian, itang man pu. Ginu ku, lang tula, ika pung sasalpantayanan ku king mabilug kung pusu, ika pung panaligan ku at paninasan king sablang panganib at kalipitan ku, at ika naman pu ing palsintan ku, ketang anggang agyu na ning pakakalulung lelangan mu. Antimo pu akung e sukat marap king kakamal-kamalan mung katasan, uli ning dakal kung kasalanan, a makasumami karing mal a mata mu, makasakab ku pu karing mal a bitis mu, ani ku pung sisising manyawad pakalulu, ampon patawad king sabla kung kasalanan, uling balu ku pung matalastas king ika pu kapilanman, e me isakwil ing pusung sisisi at mapagkumbaba, at uling balu ku naman king ika pu king pamamilatan ding santos, patawaran mu ding pakakalulung makasalanan a e mangaintuliran, uli ning kayalan dang lub at kapaliwasan, antimo ing pamagkalam mu kang Patricio at San Agustin, asawa't anak nang Santa Monica, alang-alang king masapsap a kayadwanan na keka, at alang-alang naman king dakal a luang bibu na king uli ra, magdalita ka pu, Jesus a Ginu ku, pagkalam mu sa pu kaku ing patawad ning sabla kung kasalanan, a yaduan ku keka kaniting nobena, king pamamilatanan ning Indu kung Santa Monicang pamagsantungan ku, ampat ing sabla kung kabalatungan at kasalanan a milabas king maragul a kababan lub, panyawad ku ngang tawad keka, at ngakung king sisisyan ku, misan at makalilibu ing pamikasala ku keka, at tatantu kung matibe, e ne miyuman at mikasala king kasaupan ning kekang mal a grasya. Pagkalam mu sa pu kaku ing pamagparating susuyu keka angga king kamatayan ku, ing pamakikasi keka at mal mung grasya, akalman da kang akit ampong labangnan, keyan king ligaya, kayabe ning Dios, Ibpa't Espiritu, manggaman king alang angga, ya nasa. Panalangin king aldo-aldo kang Santa Monica, itamu ngan pu. Maligayang patulunan ding indu, o Santa Monicang asawa nang Patricio, at indu ning e mu nanung doktor, at ibpa ning Santa Iglesiang i San Agustin. Ining mayumu ming pamagdebosyun, daraun ku keka iting nobenaryo, uli ning pamaninasa mi, king masikanan mung pamamilatan, arapan ning Ginu tang Dios, karing kalulung mabibingbing, ampon penganak a mengabaglit, uli ning kasalanan, a binarang kalulungkut, ding pakakalulung indung masipit, magnasa king pangakabus ding anak da, o maligayang Santa, ampat ika pu balu mung penibalan ing pibale-bale mu, at katubale pa king e kalaru mung pamanyapat king kabanalan, at ayamuyut mu naman ing sinta nang Patriciong sadyang palpimua king ganaka mu, kamung lub at kapibabatan, at i Agustin naman a panako mia naman a lub king lugud mu, pamanalangin, luat pamagpenitensya, inya sa't pigmulalan de ding meto balayan king pibale-bale mu, uli ning karatunan at pamiagaga yu, at uli na naman ning masampat mung pamanaral karing katubale mu. Magdalita ka sa pu, malugud ming indu, balikdan mu naman sa ding pibale-bale mi at katubale, bana ke man mung dumatun at mikakasundu, at e sa ngang mayumu itang karatungan a masakit nang penabilin kekata ning Ginu tang Jesucristo, yapin itang karatunan a papakit mu kekami king pibale-bale mu, panyawad mu ke sa ketang ganakang bininyagan a binaming kaministilan king bie iti, kanitang pamagpenitensya at pamibabatang makayama kang Jesus. Kanitang pamaningat at pamanyasat king pibale-bale, at lalung-lalu na kanitang pamanaral karing anak, anti king mangalati lapat malalagwa lang ayumuyutan. Inya pin mo ing demonyo pisasakitan nung siran. Daptan mu sa pu king e la mawili-wili king kapangaralan a kapaddang bina ning kayanakan, nung mie la sa king e kalarung takut king Dios, a a panibatan ning tune kabiasnan, bang ting upayang king pangabie ming mikakasundu at misasanlub keti, apalaran ming miyabe-yabe mu naman keyang banua, antimo ing pamiyabe yu ngeni iko ning asawa mu at anak, at kanita, ita ngan adalit ing kapurian king Dios datang king alang angga. Ya nasa. Panalangin king kanam a aldo. Kaluka nang Santa Monica. Maligayang indu at patulunan ming Santa Monica, uli na wari pu nitang kalukan a mengayo king pusu mu, king pamikiapus mu king kalukan nang Jesus, a king agyamang nawa-nawa ka pagkabie, e ya mu rin miingil ing pusu mu king bandi keti sulip. Nune bagkus tikusan mu at pimie ing keraklan karing salan ta, bat kang makabingan nung wari sa king pibandian karing banua. Magdalita ka sa pu, panyawad mu ke king Dios, masapsap a pamalsinta king kabanalan a itinan. Mabiasa ke sang makisausig at mitutula ketang ilugud na keke ning Dios, at e na ke sa magnasa king nanumang bandi keting yatu. Nune bagkus, mabiasa ke sang mikatas at manlimus karing salan tang kalarawan ning Ginu tang Jesucristo, ketang anggang lalabis king pagkabie mi. Pakirasan mu sa kekami, malugud a Indu, ing grasyang itinan, pati na iting yaduan mi keka kaniting novena, nung makaligaya king Dios at makakayap naman kekami. Ya nasa. King katahimikan, sambitan tala ding grasyang buri tang nabangnan king pamamilatan ning panalangin nang Santa Monica. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu. Ibpa mi, atiu ka banua, misamban ya ing lagyu mu, datang kekami ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua. Bapu Maria, mitmu ka king grasya, ing Ginung Dios atyu keka, nuan ka karing sablang babai, at nuan ya pa naman ing bunga ning atian mu, i Jesus. Ligaya king Ibpa, ligaya king Anak, ligaya king Banal Espiritu. Pamupus a panalangin. O mapamakalulung Dios, tula ra ding malungkut at bie ding manalig keka, ampat king pakalulu mu, lingusan mu't pekiramdaman ing dakal a lua nang Santa Monica king pamibalik lub ning anak nang i San Agustin. Pagkalam mu sa pu kekami, uli ning pamamilatan da ding ilang adua, king tangisan mi sa ing kekeng kasalanan, at apakirasan mi naman sa ing patawad, uli ning mal a grasya mu, uli ning Ginu ming Jesucristong Anak mu, kambe mung mabibie at manibala, ampo ning Espiritu Santo, ya nasa. Talakad tamu pu at ikanta ing pamupus a dalit. Ibat ketang anak a pa, kabanalan penintun mu na, menginagkabing lilisya, keta King lagyu ning Ibpa, at king Anak, at king Banal Espiritu. Amen. Mayap a gatpanapun pu kekayu ngan. Kambe da pu deng kekatamu pung pansariling kapagnasan kaniting misa, daraun tala naman pu deng makatuking intentions. Kapasalamatan da pu deng kekatamung lay sponsors, di Sister Eileen Torres, Mr. and Mrs. Kent Loja, Ramshel Lagason, Mr. Robert Garion, Mr. Mayorico and Mrs. Norma Tantiatco, Mr. Ariel and Mrs. Rina Lagason, Mr. Jerry and Mrs. Myrna Lising, Catechist Ministry. Anti mu rin kapasalamatan da ri Mayor Teddy and Mrs. February Tumang and family, Chris and Rona Gomez and family, Jose Pepe Hison, Jet Manalang, Joe and Rose Tolentino and family, Joey and Nor Turla and family, Hector and Myrna Quizon and family, Ryan and Sel Martinez and family, Eduardo and Benerisa Manarang and family, Mrs. Pining Pilaw Urbano and family, May Lacson. Kapasalamatan king aldo dang kebaitan di Iris Trinidad, Francis Luis Arconcel, Paul Jacob Flores, Rafael Armando Cervante. Special intention da ri Litz and Lita David and family, Maria Lourdes Tapnio, Arcel Borja, Reverend Father Adrian Paule, Villamor and Rizalina Tolentino. Guidance and protection, Gilbert and Monette Sanchez. Para king malalagwang kapaldanan da ri Angel Fajardo, Angelina Lising, Monica De Leon, John Richelus Kakapit, Remy G. Mateo, at Jillian Velasco. Para king alang anggang kapaynawan ning kaladua da ri Domingo Senior, Lisel, Erlinda, Domingo Junior, Allen, Fortunato, Asteria, Lita, Alex, Julia, Adriano, Felipe, Roel, Perla, Joseph, Lourdes, Elizabeth, Maria, Giancarlo, Marlon, 40 days, Reynaldo, first death anniversary, at ding maldang kaladua king purgatorio. Kaniti pung kanam tamung aldo ning kekatamung nobenaryung misang parangal king kekatamung patulunan i Santa Monica, ding kekatamu pung mag-offer, manibatan la pu king Barangay San Jose, Matulid, ding kekatamu pung katekista, Couples for Christ Chapter 2, Amare et Servire Choir. Paganaka pu, para king kekatamung mabie at makabaldugang kapagmasusyan ning banal a misa, nung malyari makibat at makiabe tamu karing kanta king masikan tamung siwala. Salamat pu. Ing kekatamu pung kapagmasusyan panimunan ning Reverendo Padre Ervin Justin C. Pineda, Parochial Vicar, Holy Rosary, Holy Cross Parish, Santa Cruz, Lubao, Pampanga. Makiabe tamu pu king dalit. Indu mapamintu king Dios, ing siwala na mekiramdam ka, asawang uliran alang kawangis, at indung uliran alang kapalis. O Anting metung a pamilya, mitipun tamu king lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Ing grasya ning Ginu tang Jesucristo, ing lugud ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, parati ya sanang manatili kekayu ngan. Magrasyang bengi pu kekayu ngan. Pakagrit ta naman pu ring kalele tamung magrasyang bengi. Kaluguran a kapatad, kaniti pung aldo, pagmasusyan taya ing kanam nang aldo ning kekatamung nobenang parangal para king kekatamung patulunan, i Santa Monica. Viva Apung Monique! Palakpakan taya pu ing kekatamung patron. Makanyan mu naman pu kaniting aldo, pagmasusyan taya ing kapigaganakan kang Santa Rosa ning Lima, metung a birhen, ing kadua nang patrona ning kekatamung bansang Pilipinas. Kaluguran a kapatad, kaniti pung kapagmasusyan, idaun ta king Dios ing kekatamung panalangin at kayadwanan, e mu pansarili, nune para karing kekatamung kakaluguran king bie. At bantang maging karapat-dapat magmasusi kareting banal a misteryo, sisyan tala pu ngeni at pagkalungkutan ding kekatamung kasalanan. Itamu ngan pu, magkumpisal ku king Dios. At kekayu kapatad, uling mikasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at nyaya ing kakulangan. Uli niti, panibabu kung Santa Maria, Kapilan nang Birhen, karing sablang anghel ampong santo, at kekayu kapatad, ing panalangin yu pu king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Gloria in excelsis Deo. Manalangin tamu. O Dios a Ibpa mi, pauli ning lugud na keka i Santa Rosa, sikwil ne ing sabla bang itagulaling ing keyang sarili king metung a pamagpenitensya. King saup ding keyang panalangin, apakiapusan mi naman sana ing pamagtimpi king sarili king bie keti king yatu, at magtamasa na ke man sana king kabilugan ding kekang kanwanan karin banua. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo kareng tau Tesalonica. King lagyu ning Ginu tamung Jesucristo, yuyutus mi king dumayu kayu karing mangatamad Pamamasang ibat king kadua nang sulat San Pablo karing tau Tesalonica. Tungkul naman king panyatang ning Ginu tamung Jesucristo at ning pamanipun na kekatamu arapan na. Ipakisabi kung mayap kekayu, kapatad, king e kayu sa mabibigla agad o pailingasngas a isip king balitang dinatang na ing aldo ning Ginu. E kayu sukat maniwala, bista man sabian da king iti ula o kapabaluan o kaya sulat a ibat kekami. E kayu pailinlang kenu man king makananu mang paralan. Inaus na kayu ning Dios king kapamilatan ning mayap a balitang ipanaral mi kekayu, ban akayabe ra kayu king ligaya ning Ginu tamung Jesucristo. Inya pin, kapatad, manatili kayung matatag karing katutuan o tiru mi kekayu, king amanu o king sulat mi. Mananu na sanang pamatulan na katamu ning Ginu tang Jesucristo at ning kekatang Dios at Ibpa at malugud kekatamu, at king kapamilatan ning keyang grasya, pagkaluban na katang alang anggang sikanan lub at mayap a kapanayan. Katmuan no sa ring pusu yu king sikanan lub at dinan na kong sikanan nang mayap. Amanu ning Ginu. Ing Ginu daratang ya ban ukuman ing yatu. Karing sablang bansa, sabian yu ing Ginu ari ya. Ya ing minie tetagan king yatu, inya e ya numanu. King mitmung katuliran, sablang tau keya lang ukuman. Bustan yung tumula ing banua, bustan yung ing yatu magsaya ya, at pati na ing dayat malat, at ing sablang atyu keya. Bustan yung ing marangle at ding sablang tanaman da tumula la. Kanita ding sablang dutung ning kakawan dalit la uli ning tula ra. Datang ya ing Ginu ban mag-ari king yatu. Pamahalan no ring sablang tau king alang pamangabiran at king mitmung katuliran. Ing amanu ning Dios, mabie ya at darapat ya. Balu nang panuyatan, pati na ing lihim nang pagnasan at isipan ning tau. Ing Ginu manatili ya kekayu. Pamamasa king mayap a balita agpang kang Mateo. Ligaya keka, O Ginu. I Jesus ngana, makalunus na kayu, eskriba at Pariseo, hipokrita! Kunwari babie kayung sikapulu pati na karing kekayung panyangkap, antimo ing yerba buena, anis at komino, dapot pabayaan na ko man karing lalung mangaulagang bage a tuturu na ning batas, antimo ing katuliran, ing lunus at ing katapatan. Deti ilang sukat yung pakituparan, kambe ning pangasikasu yu tungkul karing aliwang bage. Bulag kayung talataid, sasalakan ye ing ayup-ayupan king kekayung inuman, dapot yakmul yu ne man ing kamelyo. Makalunus na kayu, ikayung eskriba at Pariseo, hipokrita! Pakalinis-linisan yu lalwal ding kekayung pinuman at pipanganan, kabang kilub, mitmu la karing bage ikwa yu king kapanakawan at kasakiman. Bulag a Pariseo, linisan yu pa mu kilub ding pinuman at pipanganan, ban luminis la naman king lual. Ing mayap a balita ning Ginu. Kapurian keka, O Kristo. Hipokrita. Pota pung daramdaman taya ing amanung hipokrita o kaya naman hipokrito, nanu ya pu itang mumunang diling bage a lulub karing isip tamu. O mekad ninu ring mumunang diling lulub karing isipan tamu. Ding pu kanung hipokrito at hipokrita, akakit tala o malyari talang akit king Biblia o king Banal a Kasulatan. Pero madalas, atyu la kilub ning pisamban. Our church is full of hypocrite people. At ala pung exempted kaniti. Magumpisa na pu karing pari, karing susuyu, angga na karing sisimba. Atin kayu pung kakilalang taung madalas sisimba, pero ila pa ring number one mapagtisti. O kaya naman ila pa ring mumunang mapanatu karing kapara dang tau. Hipokrita. Neng kai pu, ila pa ring mipapagindredus kilub ning pisamban. Ano ka itsurang banal karing uniporme da, pero king kilub, e ku na balu. Hipokrita. E kayu pu migaganaka. Uling e mu pu kening kekatamung pisamban tamu manakit hipokritang tau. Uling maski pa anyang panaun nang Jesus, kinundenan na la ring taung hipokrito. At ninu pu reni? Ring Pariseo at ding eskriba a maralas tuturu pa king templo. Kinundenan na la dening hipokrito, eskriba at Pariseo, uling mas atuan da itang bage alang kuwenta kesa king bage a maulaga. Marakal tamu pung akit a makanyang tau king kekatang Santa Iglesia, king pisamban. Lalawen da ing balang galo da ring pari, ing gagawan da ring tau. Lalawen da at panayan da ing pamagkamali, bang kanita atin lang pagtisti. They pay attention even up to the smallest details, to the point that they miss what is most important. My dear friends, counting other people's sins doesn't make you a saint. Potang bibilangan mu ing pamikasala at pamagkamali na ning metung a tau, e na ka apapagbanal at e na kang gawang metung a banal. Misan a aldo pu atin pu metung a taung minta king obispo at sinumbung ya tungkul king pari da. Susumbung na pu kung nanu ing gagawan na ning pari na, ing pari da. At kaybat nang migsalita, kaybat nang pekiramdaman ning obispo, kitnan ne. O ika naman, kaybat mung sinabing gewa na ning kekang pari, nanu ing gewa mu? Bang kanita, asopan me ing pari yu at itulid me karing marok nang kagawan. E ya pu mipabulad ining sinumbung king obispo. Hypocrisy is focusing on what others are doing, but failing to see our own. Addressing others' faults while missing our own faults. Dapot ding hipokrito, ali la mu pu akit king kilub ning pisamban. Akit ta la mu naman king obra, king eskwela, karing pibale-bale, at karing miyaliwa pang lugar, atyu la ring hipokrito at hipokrita. Mas kinokarin, the world is full of hypocrites. Secondly, Jesus also condemns the hypocrites because of their discrepancies. Atin pung e mag-match, atin e ustu, atin e pareho. Sana pu ini, there is a big discrepancy of what is within and what is in the external. E parehu kunan ing king kilub ampo pa ing pangkilwal. Hipokrito. Madalas pu itamu king kapagnasan tamung magpapuri karing aliwang tau, we try to impress others by trying to look nice. Buri tamung masanting tamu king panlalawe da ring aliwang tau. Buri tamu masanting tamu susulud, o kaya naman pane tamung bayu susulud, bayu imalan, bayu sapatos, bayu alas, bayu bag. At, excuse me, at madalas, we forget. We forget that what matters most is what is within us. Kung ano ang nasa kalooban ng bawat isa sa atin. Ing pangkilub. Remember, what you say about others doesn't only speak about them, but it speaks more about yourself. It speaks more about ourselves. Ing amanu tamu, sasalamin na ing pangatau tamu. Wa, malinis ka pin lalawen king kilwal, pero king kilub, ana na ka man karungis, pauli na ning kekang pamikasala. Wa, masanting ka king panlalawe da ring tau, pero kamusta naman ing panlalawe na ning Dios keka? Kaluguran a kapatad, we try to address others on their faults. Pupunan tala antimong itamu, e tamu kapuna-puna. Ing pamaging hipokrito, metung yang pamagbalatkayu. Inya naman, kaluguran a kapatad, e da man akakit ding aliwang tau kung nanu ing atyu king pilubluban tamu, dapot ing Dios akakit na. God sees and knows everything about us, even what is within us. Balu na ning Dios. Kaba pung magsumikap tamung maging malinis king pangkilwal tamu, kalupa na ning sasabian ning Ginung Jesus king Ebanghelyo, kailangan taya pa mung linisan, pagsumikapang gawang malinis ing pangkilub tamu. The gospel for today invites us to leave and set aside our hypocrisy. Uling ing Ginu akakit na. Akakit na ing pamagbalatkayu at akakit na ing pamagpanggap. Ngeni mu rin pung aldo, pagmasusyan taya naman ing kapigaganakan kang Santa Rosa ning Lima, ing kadua na pung patron ning bansang Pilipinas. Balu yu pu, inaus deng Rosa ining santo, pauli na pu ning kayang leguan. Sobra ya kalagu ining santo. Pauli na pu kanu ning kelaguan na nang Santa Rosa, bala pung lumabas ya. Ding manakit kaya, lalung-lalu na ring lalaki, mangapatuknang la karing obra da. Mangapawaw la, and manga-starstruck la because of her beauty. She's a natural head turner. Dapot pauli na pu niti, pauli na ning leguan nang Santa Rosa, dakal ya meging tagaanga at dakal la ring bisang maglolo kaya. Inya ing gagawa na, bang e la matuksu ring lalaki pauli na, what she does is put some pepper on her face. Imaginan yu pu nung mangabit kang lara king kekang lupa. Tutu pung mairita ya ing kekang balat, at ya neng kai mangalbag ya pa pu ing kayang lupa. Makanyan mu naman pinutut ne ing kayang buak. Bang kanita, ring tau e la mayakit ketang pangkilwal nang itsura. Gewa na pung Santa Rosa ini uling paniwala na na mas maulaga ing leguan king pangkilub na ning pangatau higit king pangkilwal. Makanyan mu naman pu ing kekatamung patulunan, i Apung Monik i Santa Monica. Ing anak na pung i San Agustin, bayu ya mekomberti, balu tamu pung atin yang batsurang milabas. He has a dark past and a sinful past. Mibie-bie ya king kasalanan, king bisyu, king marok a kararaptanan. Pero e na pu linaweng Santa Monica iti, at meniwala ya, at ikit na ing kayapan king pilubluban na ning keyang anak. Anya pu e ya milako pag-asa, e ya tinuknang king pamanalangin king Dios. Kapamilatan na pu ning kasalpantayanan nang Santa Monica, ikit na pin San Agustin ing kayapan na atyu king kayang pilubluban, at ginamit na iti bang kanita asuyuan ne ing Dios at ing Santa Iglesia. Kaluguran a kapatad, all of us may be hypocrites in different ways. Hipokrito at hipokrita, magbalat kayu, magbanal-banalan, magmayap-mayapan. We try to look nice in order to impress others. But today, the Lord is telling us, the external is less important than what is within us. Uling ing mas maulaga, kung nanu ing king kilub tamu, ing king kekatamung pangatau, at iti akakit na ning Dios. Wa, atin tamu ngang pangaipokrito. Mayap o masanting king kilwal. At neng kai didinan talang ulaga ring bage e naman talaga maulaga. But our patron and Saint Rose of Lima are here to remind us not to lose hope. E ta milalako pag-asa at kapanaligan king Dios. Uling atin tamu ngang kayapan king pilubluban tamu. Kayapan a tenam na ning Ginu king pangatau tamu. In the book of Genesis, it says that we are created after the image and likeness of God. And therefore, as our God is good and merciful, and so us, we people, are also good and merciful after the image of God. Kaluguran a kapatad, midungisan ya man ing kekatamung pangatau, maging matsura ya man ing kekatamung itsura king pangkilwal, never forget that what matters most is what is within us. At king kaibuturan da ring kekatamung pangatau, karin ya atyu ing Apung Ginu a miglalang kekatamu. All of us may be hypocrites, but this hypocrisy may leave us. But the goodness and the mercy of the Lord that is instilled and implanted within us, that can never be removed in us. Kaluguran a kapatad, kaniti pung kapagmasusyan ning Santa Misa at kaniting kanam nang aldo ning pamagnobena tamu para kang Santa Monica, aduan tamu king Dios ing sikanan, bang kanita mangibabo ing kayapan. Kayapan a makatanam king pilubluban tamu, higit king kayapan a buri tamung ipakit king pangkilwal at para karing kapara tamung tau. Santa Rosa at Santa Monica, ipanalangin yu kami. Talakad kayu pu. Kaluguran kapatad, palpikasala ta ngan at binang mangailangang pamanatbus. Manalangin ta king Dios king patawaran no ring kekatamung kasalanan, at karing balang kayadwanan nga tamung manalangin, Ginu, pakaluluan mu kami. Para king makalaganap a iglesia, mitmung kababan na sanang tanggapan king espiritu ning Konsehu Batikanung Kadua, ing e ya lubus alang kakulangan at kasalanan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing kekatang pamuntuk sibiku, mitmung katapatan do sanang tanggapan ding karelang kamalian at pagsikapan dong larinan, ipanalangin ta king Ginu. Para karing milalako na pag-asa, atalastas da sana king i Kristo pannongan, ipanalangin ta king Ginu. Para kekata ngan, parati ta sanang makasadyang mamatawad karing aliwa, nung pagnasan tang patawaran na katamu ning Dios, ipanalangin ta king Ginu. Ngeni aduan tamu pu ing sarili tang kapagnasan. O Ibpang mayupayang tutu, itugtug mu karing pusu mi ing kekang grasya, ban keta parati keng lumakad king dalan ding kekang kautusan kapamilatan ning pamanuki keka, a kekeng Ari at pamuntuk. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Manalangin kayu, kapatad, ban kekatamung daun matanggap ya arapan ning Dios Ibpang mayupayang tutu. Tanggapan na sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian at kaligayan ning keyang lagyu, king kekatamung kasaplalan ning mabilug nang Santa Iglesia. O Ibpa ming miglalang, mananu na sanang ing tinape at alak a pigkalub mu kekami para king kekeng pamangan keti king yatu, maging sakramentu ne ning bie ming alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu manatili ya kekayu. Iyatas yu la ring pusu yu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Tune pin karapat-dapat at matulid ing pasalamatan da kang parati at nu man karin, O Ibpa, Dios king alang angga at lubus mayupaya, king lugud keka yang lelangan ing tau, at inyang mangaintulid yang miparusan king kekang pakalulu keka yang kinabus. Kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kapamilatan na ring anghel at ding sablang koro ning banua, mitmung kapagmulalan lang sasamba arapan mu. Ing siwala mi makisanmetung sana king karela kabang kakanta ring mitmung tula ing dalit ning kekang ligaya, at ngaming kakanta. Tune ka pin banal, O Ibpa, ika ing panibatan na ning sablang kabanalan. Uli nita, pagparalampu mi, pabanalan mu sana reting kain king Espiritu mu, ban para kekami malyari lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. Bayu ya midaun kusang lub king pamailas at kamatayan, kinua ne ing tinape at pepasalamat ya keka. Pirasu ne at binye ne karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at mangan kayu kaniti, uling iti ya ing kanakung katawan, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman kaybat ning apunan, kinua ne ing kalis, at pasibayu yang pepasalamat keka, binye ne ing kalis karing kayang disipulo, ngana: Tanggapan ye iti, ikayu ngan, at minum kayu kaniti. Iti ya ing kalis ning kanakung daya, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban keta mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti bilang kapigaganakan kanaku. Ing misteryo ning kasalpantayanan. Inya ngeni gaganakan mi, o Ibpa, ing kamatayan at pamanyubli nang mebie ning Anak mu. Daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu, ban sumuyu keka. Mapakumbaba ming pagamuan mu king ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at dayang Kristo, tipunan na kaming anting metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing Santa Iglesia mung makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Francisco ing kekaming Papa, i Florentino ing kekaming Obispo, i Pasiano ing kekaming Obispo Emerito, i Among Arnie at Among Fiel ding kekaming pari, ring sablang diakono at magpari, at ding anak mung makatipun ngeni king banal mung arapan. Ganakan mu la naman ring kapatad ming pepainawa na at maninayang subling mie at ding sablang meyangu na bie. Tanggapan mu sana king maligaya mung arapan. Pakaluluan mu ke ngan, gawan mu ke ngan mayupaya, mangga man king alang angga. Ngeni pu anting metung a pamilya, maus tamu king Ibpa tamung atsu banua. Datang kekami. Ikabus mu kami, O Ginu, king sablang marok, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi. Ban king kasaupan ning kekang pakalulu, parati keng mikabus king kasalanan at miligtas king sablang kaligaligan. Kabang manenaya kami kambe ning maligayang kapanaligan king panyatang nang Jesucristong kekaming Talapangabus. Uling keka ing kayarian, at ing kayupayan, at ing ligaya, mangga man king alang O Ginu ming Jesucristo, sinabi karing kekang apostol, "Ing kapayapan lalakuan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mo sana babalikdan ding kekaming kasalanan, nune lawan mu ing kasalpantayanan na ning kekang Iglesia, at pamayapan me ampong bilugan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Ing kapayapan ning Ginung Jesucristo parati ya sanang mantabe kekayu ngan. Ngeni pu, anting metung a pamilya, ipakit tamu ing misasanmetung tamu king kapayapan. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Pakaluluan mu kami. Kordero ning Dios a milalako king kasalanan ning yatu. Ibie mu kekami ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Ibie mu ing kapayapan. Kaluguran a kapatad, nyo i Kristo ing Kordero ning Dios, nyo ing milalako king kasalanan na ning yatu. Mapalad tamu itamung mayayaus makisulu king dulang ning Kordero. Kasukat mitakutan, Ablasang e ra kalakuan, aku ing keka miubu, kiptupan king kakung lilu, lagyu mu yang inaus ku, pakamalan a bandi ku, ikang kelilu at kaluguran ku. Malimbuyu, malinggaluyung, at masikan a bibugyu. E kasukan, e kakutan, ablasang e ra kalakuan. Aku ing keka miubu, kiptupan king kakung lilu, lagyu mu yang inaus ku, pakamalan a bandi ku, ikang kelilu at kaluguran ku. Tinubu da ka at lelangan, tutu ra ka kaluguran, e kasukan, e kakutan, ablasang e ra kalakuan. Aku ing keka miubu, kiptupan king kakung lilu, lagyu mu yang inaus ku, pakamalan a bandi ku, ikang kelilu at kaluguran ku. King busal na manisila, makalulu, manilaglag, e kasukan, e kakutan, ablasang e ra kalakuan. Aku ing keka miubu, kiptupan king kakung lilu, lagyu mu yang inaus ku, pakamalan a bandi ku, ikang kelilu at kaluguran Manalangin tamu. O Ibpa ming malugud, mananu na sanang ding misteryu a tinggap mi kaniting kapiestan ning Birhen Rosa ning Lima, papanatilian de king magbante at makasadyang tanggap king kekang Anak, potang datang ya, ban matula na keng mang matanggap king kapiestan ning bie alang angga. Iti aduan mi kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk ko pu saguli. Pasalamatan taya pu ing paring migmisa ngening kabengian a ini, i Among Juju, aus pu kaya Among Juju, i Among Ervin Justin Pineda, na ibat pa pu king Lubao, ne, kalaut na pa pu pibatan. Palakpakan taya pu. Among, dakal pung salamat, bista man pu babagyu, belaus ye pu ing pamamunta keni pung nobenaryu nang Apung Santa Monica. Dakal a dakal a salamat pu. Pasalamatan tala naman pu reng pung mig-sponsor at deng mig-offer ngening kayaldawan a ini, deng San Jose Matulid Catechetical Ministry, deng Couples for Christ Chapter 2, Amare et Servire Choir, dakal pung salamat. Kang Sister Eileen Torres, Kent Loja, Ramshel Lagason, Robert Garion, Mayorico and Norma Tiatco, Ariel and Rina Lagason, Jerry and Mirna Lising, and Catechist Ministry. Palakpakan tala pu. Deng pa pung bisang mag-offer or mag-sponsor, makabuklat ya pa pu ing kekatamu pung slot, pwede ko pung munta king kekatamung opisina, ban itamu ngan pu sabe-sabe tamu pung magsadya king kapiesta na pung Apung Monica. Bukas pu, ing paring magmisa kekatamu pu, yapin pu i Father Jerome Roque, ing spiritual director na pu ning pre-college department ning Mother of Good Counsel Seminary. Tumagun tamu pu bukas. Ngeni pu, talakad tamu ban pugayan ing kekatamung mal a patron, i Apung Monica, kambe na ning keyang imno. Bayu pu ing tauling bendisyun, payabut ku mu naman pu ing kapasalamatan ku kekayu. Dakal pung salamat king pamangumbira at pamaging parti na pu ning kekayung nobenaryung pamagsadya para king kapiesta nang Santa Monica. Palakpakan tamu pu ing balang metung. At siyempre pu, pasalamat ku pu king kekatang kura paroko, i Among Arnie, at lalung-lalu na pu king metung a koy at kakaluguran, i Father TikTok, Among Fiel, dakal pung dakal a salamat. Mag-request ku pu, ne pu, pakiabe yu ke pu karing kekayung panalangin, ikami pung bayung ordain a pari, pakipangadi yu ke pu kang Santa Monica, tasan yu pu ing kayabe kayu naman karing kekaming panalangin. Malyari pu, yes or no? Viva Apung Monique! Viva Apung Monique! Dakal pung dakal a salamat. Palakpakan taya pung pasibayu ing kekatang patron. Ing Ginu manatili ya kekayu. At bendisyunan na kayu ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa tamu midaun ne, ume kayu king kapayapan at lugud nang Kristo. Salamat.